It don happen. It don happen. When belle go, it don happen. It don happen. It don happen. When belle go, it don happen. Welcome, our people. Na channel 15.8 Vineyard Television, na im we dey so. This one wey we wan start na maiden edition, wey we go dey bring to you the thing wey dey happen for our domain here. E dey happen everywhere o, for our country o, for America o, for everywhere. Na we go dey bring everything wey dey happen for you, our people, to hear say e dey happen. With me na, my name be Princess Joxy B. My name be Mopelola Olowa o. Na well done o, my people. My name na Omobolaji Akolawole. Una well done o. My name na Chioma o. Una daalụ, my people o. The topic wey we wan bring today na we wan discuss say e get some people wey dem go dey call their husband by name. E get one man sef wey dey talk say him wife dey do like a bush woman. Every time he see am, go dey say, "Kola, Kunle." Na so he go dey call am as if he be bush woman. He no even fit use pet name dey call am. Na him we go discuss today. Shey e no good make we call our husband by name? Wetin be pet name? Pet name o, love o, darling, sweetie, baby, honey. I know say e get some of us like me wey me, I no know how to call baby, I no know how to call sweetie. Which baby you be? You be my pikin? Abi no be my husband you be? Me, I no sabi that one o. My sister, the topic wey you dey talk so na the real topic o. Because this topic now dey very, very important for our people. Una dey hear me so? For the place wey me I comot from, some people sef dem dey call their husband Lovey. Lovey. Ogbonge husband. Ogbonge. Dem dey call their husband darling. So wetin come make you, you be woman, wife wey dem marry for house, you no go call your husband name? Eh? No be name. No be name be that one. This one wey be Bola. Well, wetin I go call am? No be Bola be him name. No be mama give am Bola. Abi him mama give am baby. No be the thing wey dem dey tell you be that. The thing wey dem dey tell you be say when you call am sweet name, money go comot. If you go give me money, I go call am. So, my people, na kukushi na im be the important thing. When the woman dey see the money dey berekete, that one e go dey call the husband honey, honey, baby, my love. So Mope, you don carry enter 18. Nothing wey pass God o. I know. There is God in heaven. I know say God dey. When God dey inside family, e pass money o. Chioma, I know say God dey. God is love. But God is peace. For this when God dey inside, na you go dey call your husband pet name. Pet names wey be like say, ah, lovey, sweetie, honey, baby, come na. My sister, shey money go follow that one? The thing wey I dey try to tell you, the soup wey sweet na money kill am. The thing I dey try to tell you be say, both in America, both Nigeria, the thing wey e dey happen now, if money no dey, forget am o. Even me when I be Mope, I no go call you honey. If money dey berekete, honey go follow. I go even say, "Good morning, sir." You be my papa sef. This money, forget that thing o. This money, na only one person dey make am. Woman dey make money, man dey make money. This time around, na ladies chairman and gentleman. Everybody suppose make money. Woman bring half, man bring half. You pay house rent, I pay electric bill. Na so life dey now. Everybody stay together. With God, all things are possible. Thank you, my sister. The thing wey I dey ask my sister Mope be say, no be when you call am sweet name, na im money go come, abi e go first of all first give you money before you call am that name? No be so. Na we dey tell you, Bola, say make una men, make una work hard. Make the kuku she come. If the kuku she come, I go say, honey, honey, wait, honey. Say if you want me, make I bring money out from my pocket. Say na because of that sweet name na im I go bring money? Abi na you go call me that name? Mope na woman like me. Make I support Mope. Better money, better soup. Na money kill am, my people. Una see me, my people. Na money, na kuku. When you dey come from outside, you remember me. You buy something good for me. You buy maybe smartwatch. You just buy new smartwatch. I say, ah, hello, darling. Hello, baby. Oh, thank you, honey. But you go dey come, you no bring anything. Our men, this message na for una. I wan make una listen. Look o, look o. See, women, we like make our men dey pet us. Wait. Like make our men dey love us. We like make our men dey buy things. E no matter how big. We no say make you buy us Hummer o. We dey talk say if you dey come, make you carry small meat pie put for wrapper, bring am come. You say, ah, Lovey Chioma, how you dey? How you dey? Me too, I go respond to you say, ah, Boboto, how you dey, my husband? Na so life be. Na so life be. Oh, I hear you. Chioma, thank you for supporting me now. You don see am now say ego dey very, very important. Wait. Na kudi, na money we dey talk about. My sister, my people, una hear me so. Una see me o, my people. I dey here o. Dem don close everything o. Dem say na money. Na money. Say better soup na money kill am. Make una go work well well o. If na one job you get wey you no fit still dey call you darling, add another one. Make it two. If na two job go make darling come for im mouth. Your own. Make I support Bola small o. Because you know say Bola na the only man wey dey here. Make I join Bola small o. Ah, our women, this message na for una. If your man work small, you too get up from the bed, go work o. No be now wey dem dey talk say somebody na housewife. No more housewife o for our Nigeria o. Because when the man meme, when the man meme, something don happen o. House husband don dey dey now o. Yes. You say house woman, house husband dey. Yeah, e get some men wey na dem go do diaper for house. Na dem go dey take care of the baby for house. So that kind of person wey dey for house, wey I go go work, e come meet, na I go dey call dey darling baby. Which baby be that one? Princess, make I tell you, the work wey dey house, e big pass the work wey dey outside. Thank you. Make e go, make e go work. Na only the man na go wash toilet. Na only the man na go change diaper. Which one dey wash toilet? You no go wash anything. Na only some of them say go wait for you to come and change the diaper. E go tell say, ah, your pikin don pee o, make you come change am. Na e go wait for you make you come do am. It is still good when the man carry the pikin. Babysitter dey very expensive. For our country, for obodo Nigeria, dem say na man na be the head. Na the man dey pay the house rent for Nigeria. Na the man na him dey give us soup money for Nigeria. So that one be say women dey respect man. Yes. But for here now, e dey come be 50-50. I no know wetin be 50. Na obodo America na we dey so. Na America we dey. Na 50, na 50-50. Na man dey pay all the bills. No, we dey share am now. We dey share am. Me na. We dey share am now. How e dey happen for this obodo America wey we dey? How e dey happen be say, man, when you come sit down, una go share the bill. Man go pay rent, woman go pay light bill. Light bill. Na woman go pay babysitter. Man go buy gas. Na so e be. Man go get account different, woman go get account different. Account different. Nobody go call each other sweetie. So, ogbonge husband. So, na true you talk, my sister. That one na dem go come dey say, Things don fall apart. Bola, na which one you dey? You don go wash the restroom? Na so e dey happen for America now. So make men, make dem do wetin? Make dem go Make go work. Make dem buy kuku. Gucci. Order. Ego. Ego, e dey important. Money. My sister, I go talk all this one wey you dey talk. Wait. Make woman work. Make the whole thing balance. May I tell you one thing? I dey hear, Bola. We dey for America. We no dey obodo Nigeria. The thing wey dey happen for Nigeria, e dey different from the thing wey dey happen here. Sure. For Naija, you fit dey Naija 1 year, you no go pay NEPA sef. Money. And you go dey, and you, yeah. And if they try am make dem cut your light, the second day the light don come back. E no dey here. Make I help you. For that obodo Nigeria. E no dey here. For that obodo Nigeria, you fit even tell your landlord say your papa die. Your papa die, you no get rent. 3 years you never pay. 3 years you never say your papa die. For America here, if you no go work, no pay. Nigeria, 1 week you no go go work, they go still pay you. Exactly. So if you dey talk say for our obodo Nigeria, na man dey pay rent, na him dey pay this, pay that. Na him be for Naija o. For here, if man go do everything wey you dey talk so, wey you go just sit down cool, dey wait for your meat pie and your scotch egg, make e come meet you for house here. That man, na for work he go die o. No problem now. Now for America, make una no expect say we go dey call una honey, sweetie, lovey, because we women, we dey work hard. We dey go do two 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 jobs, two two jobs, three three jobs to pay bills. So make men for America, make dem no dey expect pet names. Make dem no get money. My sister, make I support you. I dey hear you, Chioma. Make I support you. Yes, Chioma. We dey talk so. Na this topic wey we dey, e serious o. E dey serious. Na serious matter. When woman go go, you go do night. Night. 16, 16 hours. Which time wey the woman get make e come call you lovey? Lovey. E go hard o. As you dey enter, the woman dey go. As you dey go, the woman dey enter. Ah, the bed itself wey be say dey make the bed make two people dey lie down. Na only one person dey lie down the bed. Ah, our people, e get as e be o. E dey happen. Don't give am to your hand, my sister. Na him we dey talk say e dey happen o. Our men, if we wan make we dey call you pet name, me I fit call my husband pet name well well. If ego, kukushi, money dey come, they say na Yoruba go say owó ni kẹ̀kẹ́ ìyìn rere. For evangelism, na money dey. If you wan go evangelize and you no get money for pocket, make how you go do am? Our men, make you add work to your work o. If you add more work to your work, we go call you more than pet name sef. Thank you. Make we go for break, we dey come. E don happen. E don happen. Nwefere ego, e don happen. E don happen. My people, una welcome back o. The topic wey we wan talk now be say we no know wetin dey happen for America o. For school, when dem say make dem comot God, because anything wey we dey do for this life, if we no put God first, the thing na yeye. For our home, God go dey there. Our schools, God go dey there. Our church, God go dey there. If God no dey for where we dey, that thing e no good. Na im make am gun everywhere. Students dey carry gun dey kill people. So, teachers dey carry gun dey kill people. Everywhere na gunshot. Wetin we wan do about this, my people? Ah, wetin you wan do? They say in everything wey we put God first. Abi? And if God come, if we remove God for wetin, the thing wey we dey do, wetin be the next thing? I even wonder sef about this topic. Me, I wonder, because for the money wey we dey carry for this country, they write there say na God na we trust. Na we trust am. Wetin come make they come dey remove God from the school? Even no be even say dem dey remove sef. I hear say dem dey plan make dem remove that God for money sef. From, ah, ah. Wetin come happen? Na I dey tell you, na the thing wey dey happen be that. And the way wey things don dey happen now, if you no put God, you must put something. Something. Oh, oh. If you no believe in one thing, you must believe in another. Even sef, when you enter school, you wan enter for school chapel. Inside that chapel, na different different God. Different different God. You go see for sharp now. The God wey you go stand the wait, the one wey you go kneel down, the one wey you go kneel, the one wey you go do like this. But all I know be say, as my mama teach me when I dey grow up, only one God na we get. America, una dey hear me so? Na only one God we get. Wetin go make dem go comot God for inside school? Even wey be say we dey, our children, we wan make dem become something. I remember when we dey for Nigeria, if you wan go for break, you go sing. You come back for break, you go sing. If you wan, you go pray. If you come from, if you wan come, if you just come for the day, you go pray. When you go for break, dem dey call that one morning devotion. Morning devotion. Exactly. When you come back, you go pray. When you dey go home, you go pray. But this time around, that kind thing no dey happen again o. For where? Dem don comot am patapata. Even sometimes when you go school, na the one wey I just hear now wey dey happen, because my people, e dey happen. Na im make we gather here o. The one wey I dey hear now be say one day one pikin come go school. As e go there, go dey shout Jesus, na im other ones come dey cry. Hey. Because dem no know who Jesus be. Because dem no wan make dem call that name. Dem dey shiver. Dem dey shiver. As im parents no dey call am before for inside now. Even for their house, dem no dey call am. So if you just shout am like that, e be like say na you dey call something else wey you never hear before. Na strange name wey dem never hear before. This topic, e dey bring depression for our children o. Exactly. Depression, bullying, children dey bully another, dem dey bully one another because there is no God in the system anymore. And trust me, if God no dey, how you go fear God? Exactly, my people. And they say the fear of God is beginning of wisdom. Wisdom o. This kind thing don tire me. E don tire me. See now, the one wey happen recently, wey just happen for Maryland recently, na im dem say e be the 19 or the 21 wey happen for this year. We still dey match. Talk about Maryland own. For school o, not for school o. For Florida. Florida. E dey among now. E dey among the thing wey we dey talk. Our children, because that time wey dem dey create, wey dem dey take pray, dem no dey pray again. No dey pray again. No more prayer. No more morning devotion. Dem go dey look into social media. Social media. Dem go dey find the things wey dem no suppose find. Because see, pikin wey dey 9 years, e don spoil finish. Pikin wey dey 12 years, e don spoil finish. We need to pray for this country. My people, Chioma, we go pray hard o, because the way e dey go for this country now, nobody even understand am. We Christians, we need to come together to really pray so that our children go have the fear of God. Even for school, dem go know say when dem dey school, God go dey with dem. Dem dey house, dem go know say God go dey with dem. Mope, I don't understand. I know say this one na your own thinking, but I wan make you think am this way. Na why the head of, you know, the head of the government, na we dey talk so, make una help us o, because if you go remove God inside school, even when we pray, even when the pikin come inside school wan pray, e no go work, because law na law o. No, the thing wey talk say make una leave God for where e dey o, because na God na im dey help this country o. Chioma, you know the thing wey dem dey do now? Dem come dey train the children how to handle gun. Dem come dey tell, dem come dey show people, train. Dem say make dem dey train kids now how to handle gun. So if they carry gun or if they know how to handle gun, if anybody enter their class wey wan shoot, they go know how to retaliate or how to shoot first. Bola, you wan tell me say dem wan comot God, come put gun? Na im we dey talk. Na im we dey talk now. The one wey dey even happen now, dem say make teachers too dey carry gun. Gun. Na everybody go dey carry gun. Dey happen. Teacher go carry gun. Student go carry gun. So everybody go dey shoot each other. My people, make God intervene o. And when vaccination come start, anybody can shoot. Anybody can shoot. Because vaccination na vaccination. Abi? E no good o. We have to look into this matter o. And when you no get the thing wey you go fear, how you go mind people life? Exactly. The one wey dey for Florida, 17, just gbam gbam like that. Koro koro for all this small kid, for all this small pikin wey dey class, koro koro dem dey see their friend like this go heaven. The thing wey happen be say teacher wey dey teach pikin, e no know God. No know God. Headmaster wey dey head teacher, e no know God. If to say those ones dey hold God, na dem for teach the God to the children, so the children go come know God. Wey be say teacher sef, The person wey no know God, the person wey no know God. You no know whether teacher na man abi na woman. God go help us o. Hey, my people. E dey happen o. And e dey happen, e dey happen. As we dey for our program o, my people, na e dey happen program be this one. E dey happen. For Vineyard Television. The thing wey I dey talk be say, even the parents too, they get work to do. These kids, they start from home before going to school. If you wey dem dey your domot, no let them know say God dey. God dey. Whatever anybody wey dey their school go teach them, na im dem go know. Even the one wey dey happen, the one wey dey happen, this one now, e happen last week. Wey be say na our own Nigerian children, wey be say they come dey fight. The parents, they no know. Na im this one come go collect gun. That gun, na im know where e collect the gun. E come carry the gun, come dey chase the other one for parking lot. As e come shoot, kpu, na e come shoot the other one mama car. Oh my God. Scatter. Na so the two parents come see o, say this 9-year-old, they no know where e bring the gun from. God have mercy. I tell you, they no gree put am for police hand because you know say our people, we no wan comot out there. But I dey talk o, parents, make una put eye o. How 9-year-old go put gun for inside book bag o? Make una put eye o. Gun don comot for our system. And another thing be say, my people, we mothers and fathers, because of work wey we dey work too much, we no dey get time o, dey check these children bag, and we no dey get time o, dey look wetin dem dey go do for school. Abeg, even though the government dem say dem wan comot God, but make we dey try to impose the God in our children o. Because if we no do am, before you know am, potential governor go turn to armed robber, potential president go turn to drug dealer. Ah, make we fasten our belt o. You know see suiciders, you know see all these suiciders wey dey common now, no be underage people na im dey so. Come and see underage now, 15 years wan kill themselves for what? Dem go go take, they say they wan die. We wan finish our house for Lekki, we wan finish our house for Umuahia. Na so we dey work, dey work, dey work. For Ajah, for Banana Island. Pikin dey go from one babysitter to another babysitter. Which time wey you get with your pikin wey be say they don comot God for the school? Princess, you know the thing wey dey happen again be say sometimes when you see the way parents too dey comot for house, they no care to check their children, their room, go inside there, check wetin dey inside. If your pikin carry backpack, e say e dey go school, check am. Wetin you get there? You don put your food, you don put this, you don put. If gun dey there, na from that house you go know say how you come about this gun wey dey your bag, wey you dey carry go school, or wey you dey carry go where you dey go. You go know that one from house first. No be say the child go reach school, everybody go dey ask where e get the gun. How the pikin comot from house with backpack wey get gun? The thing wey dey happen now be say they say dem dey sell the gun everywhere. So for Kroger sef, dem dey sell am. So we no even know where we should. Okay, even our parents, I get question for una. The question wey me Chioma get for una be say, una dey pray with our children? Una wake up, gather pikin, even if na 2 minutes, make you pray. Because if you dey pray with your pikin, pikin go know say something wey bad dey bad. Thank you. The parent wey no dey go church, wey the time wey dem suppose to go to church, na im dem dey for work. Na overtime for work. Na overtime, 16 hours dem dey do. How dem go go? Na inside motor dem dey chop. Na inside motor dem dey change cloth. Some people na dem go dey make up for, you go see dem for, as dem dey drive. Na traffic dem go dey make up. And make I tell you, this thing come make say our own parents, we don dey come buy telephone for children wey dey 5 years old. 5 years. Because you go come, you don dey sleep, you don chop, oya on the gas o, oya put the thing for fire, put pikin wey dey 5 years old, na im go dey make milk for the one wey dey 2 years old. 2 years. America, God go help us o, my people. There is God o. There is God o. There is God. Abi na im make us dey tell una, my people wey dey outside there, say e dey happen o for everywhere. For this program, we dey tell you say for house, train your pikin. Your pikin. Train your kids. Let them fear something. God, which is the most paramount, imminent, and the important thing in our life. Introduce God to your children from home. If you don't do it, na for school dem go introduce anything wey dem get. Because they say charity begins at home. Even dey for Bible say, train your children the way they will go. When they grow up, they will not depart from it. They no go leave am. Them, the system will train them. The system will train them. Thank you, my people. Na make dem dey build jail, jail, jail everywhere for this country. So we go take care of our children, make dem for no be jail product o, my people. Thank you, my people. Una say we don say our own o. Na you wey hear us, make you consider the thing wey we talk. Whether e good or e no good, I know say we no go talk the thing wey e no good for this forum. And thank God say at the beginning of this program, we don tell you. This one na e dey happen o. Thank God for this today program. We give God the glory say we were able to start and we finish am well well. Abi, and as we dey leave, we dey leave with God's grace. Oya, from my sister end, make una tell people say we go see them next week o. Yes, so my people, I dey greet una. Thank you as you come listen to us. So we go see una this same time next week. Thank you so much. May God bless you. From Mokwe. Yes, so my people, una do well o for the time wey una take listen to us. At least una don gain one or two things from wetin we talk o. God go bless una out there o. Thank you so much o. And from me o, Mobolaji, I say thank you, my people, for your time to watch us. So make we consider the thing wey we talk. Better dey inside. And for me too, Princess. I say una do next week, make we meet at the same time. We go see you next week. Yeah. Bye. Bye. Bye bye. It don't happen. It don't happen. My fellow, it don't happen. It don't happen. Oh no, I came to party. Everybody just looking at me. Chicks just dey surround me. The one and only girl wey dey beside me. She's like senorita. Her body bouncing like mamacita. Shake your body, put it on me. Go tell your mama this is for real. She say she want it.